Kama tu sanak, makanlah nyo. Halo sanak, kali ko Lapeh Buruak sadang makan siang sanak. Terkenal bana di siko dengan masakan-masakan kampuangnyo ko sanak ah. Iko nyo pucuak ubi jo jariang plus talua sanak, dan banyak lai menu-menu lain di siko. Ado samba buruak-buruak ko sanak ah, iyo sabana lamak bana sanak. Sabana mambukak salero bana sanak ah. Untuak menu-menunyo iyo sabana masakan-masakan kampuang nan taragak bana awak jo masakan rumahan sanak. Iko ado ayam randang sanak, iko lengkap jo karupuak jariang sanak. Lengkap bana di siko sanak, nan taragak jo masakan kampuang. Capeklah kamari sanak, makan lamak bana di siko sanak. Ndak ado lai, pasti batambuah-tambuah makan di siko. Caliaklah uda ko sanak, ndak baranti manyuoknyo doh sanak. Iko nyo halah salasai sanak, lamak.